Te ekka lagi sade sang. Mui sen ai e sok. Sok somoi noi rocche. Noi ronge dare bana bana. Mije ole hi obo bana bana enne bare tul lagele yo mui clear degong. Ar to sokkun do noi dege indittun. Ahottun degi do. Bana niyoman saibo dibe de ai. Oh. Hintu no degibe je. Saibo enne dibe tui. Jikke mane sikkore degibe tui saibo niyoman. Hintu original an no degibe ye, original an bare age dara ye sa. Te legani sin pannyan no pai madi sona de ekkena. Ai ten, honna. Siyen lagene sok somoi lagene. Ai honna do. De de pani bodol do. Iye olode BLSE. Poster, eto iye, plastic, iye, bottle. Te iyen olode SPRLND. Pani. Plaster pani. Plastic pani. Plastic pani. Plastic pani. Babile mane bodol pani, au. I nangan olode bodol age. Te aro nangan age pani. Bodol pani age diye. Parong do mui je ekka. Ei English okkoro janong, ei hala lagun English okkor ei. Sen sokchoma laginei pori sade. Sokchoma laginei pori sale do. Pora pora guri de. Pora pora guri de. Ei. No degong. No, no milette. No milette. Power no ejette. Power no ejette. Bej hogole juri puribo idu. Ekka tuli, bodollo tul na. No dim ebang, no mili. Oh, power an mane? Power an ani no dim. Are biribo mot dile hi anye saje? Ei je, ei je, mo operation an solene ekkore. NFD plus 28 plus 0 70 plus 29. Tar mane bodol olo pani ano nangan age hotte iye. Ta hutturor lega sikkocche tui? Bohut sikkocche. Ta saguri? Saguri hono hono pebar ajani. Tenga no thele hono saguri no pai o. Tenga no thele hono saguri. Malikko to maiya. Saguri lomon. Aho puribo. Iye de, boyessan ebo no puro huttun, sagori pebar o. Oh. Sagori pebar. Iye de. Je hoise, ake duri hoise na. Oye madam ora hoise la buji malikko mukko. Aro 17 bojor, 72 tarigotte iye obo de tar. Dinno purebo de. Dinno purebo. Sagori guribo. Madam hoj, mui nokori gora poribo hoj. Ekkan tenga hoi ekko di poribo de. Di poribo de. Aho poribo. Aunty-re hoyong do mui. Ei se dogano aunty-re hoyong. Aunty hongor mui gorot jemboi mor sagori order oye hongor. Tenga ani bojei nei hongor. Sagori pei no pei mui. Singiri hoi. Te order gocche diya. Mui tore dim ore tenga bojei bekkani hi lage bekkani dim. Hamo gollo ja dole. Te sagori ole melen tui sagori dolo ja ore dole. Hoye diya. Sin dol hoda do. Hoi bojorot pore, hon sonot, hon tarigot pore, hon minijot pore. Ta tui huttun de, actually? Lom, direct lom. Huttun honge tui? Mui do ittun noi, direct Itanagarot. Itanagarottun? Oh, aro sagori pebe sale? Ittun noi do, Itanagarottun ole direct sagori pebe age direct. Sekkene dinot hongotte section mui elode. Mo mane head-to. Main-o mane more jekkene order gocche. Te mui hi gocchong mane loge loge ene ta order-an mane cancel gocchong. Hitte mane cancel gocchong siyen hobar age. Mohon Mumbai main road-ot poran noi do, sekke Mumbai podot elo direct. Podot poran de? Podot poran de. Ahi. Ahi. Te mui hono sikken noi. Mohon Ehon goro bidire pocche pora. Gom, goro bidire pora, te aro singirine pora ole yo hon Mumbai podot, iye, bijot tara bij ole mela siyen moddhe pora. Te sikke iyet pora ole mela no hebe do sagori. Ekkana guri puribo gi moddhe yo. Oi, oi. Te hundi jabo, hundi bag obo. Hi hor pebo? Hi hor pebo? Te siyottun jodi pele pai no pele nei, no pele do suguno suguno ja puribo. E sikke guri mane. Bije bije oi pedo noi. E pacchonge mane sikke. E pajini mui hoyonge direct, hani hani hoyonge direct. Mui ekdin porman pele, more jibe nahi sikken gocche, direct hoyonge. Mui se gaon mile pore molleyo no lombe, English hurbo eleyo direct hoyonge, hoyong, jodo hoda guri hoyonge direct. Sotto guri hoyonge direct. Ar no lom. Are siyen hobar hi agede, o ikko mane ujo icchot peni hi ajo. English hurbo eleyo no lom na. English hurbo eleyo no lom hoyonge direct. Manuchun age mui acchung de. Babi seni mane manuchun age acchung. Mone mone hi holung selung. O, iyen do dol hoda holung ye. Madro gar mile odo do lajilung. No lolun. More mari bidi hele yo no lolun.